Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-awr guiqlanq biflaf mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef laer jan ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr dzawgeuf luf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf-ur khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-ir paq-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Tiq sanqpaq yawhuiq 18-anr larkeuv ngae, Baqlar-euq pawlawr pae 450 ghaq hawr-eu, Miqyaer-euq pawlawr pae tiq ghaq laer, aqgeu ghaq uqduq tanqluf-eu Miqyaer-aq daefluf-eu nga, aqgeu ghaq uqduq tanqluf-eu Miqyaer-aq yawshir nga laer janrcae cae-euq mae arlawq. Heulof-aer janrcae cae ngae, Miqyaer-euq pawlawr pae pyeuf-eu Erliryav ghaq uqduq tanqluf-eu Miqyaer-aq daefluf mirnae, aqyawf ghaqler-euq mae arlawq. Aqyawf ghaqler-awr nae pawlawr pae 450 ghaq-anr aqyawf saefdzae ghae-euq mae arlawq. Khoer baqdanae, mirkhanq khoerkhanq-anr-euq sanqpaq hawr-eu sanqpaq ma Erliryav-anr bae shaef laer taeq-euq mae arlawq. Pawlawr pae 450 ghaq-anr nawqnae shaef-euq lof-aer, nawq-anr khawfni ni sawq ngae nan ngar saef ma laer, sanqpaq-euq miqzaq pawlawr pae Erliryav jawrgar bicav-ir-euq mae arlawq. Khoerngae, Erliryav tiqpov taef-aer jawrduq khoertsanr nae caevdov ghae-awr nae, bawrtsanq-anr ghawqmanr kaq gar caev kaq-awr nae guiqlanq shar-euq mae arlawq. Aqjox-aer guiqlanq shar-euq nga laer ngeur nar, ngar-aq mirtsaq khoertav daef ngae-aq noeqtmq khar maqpar za mya laer, ngar-aq nawq-euq lafkhoer ghaq arnav khav khawf, nawq-anr arnav jan-awr nae nawq-anr arnav ghoe-euq khawf, nawr jawrpaw jawr-aq ngar tiq ghaq taef-a laer, aqcawq jawrpaw jawr-eu myaqdzaeq mae laer, teumirnae ngaq-euq saflar-anr yurkhof-awq, ngaq-anr mirtsaq khoertav taqpar bijawr naeqlaf laer, noeqshaq noeqshaq-aer guiqlanq yawkhav-aer shar-awr nae aqyawf arbawr tiq bawr mqmov yufkhav-euq mae arlawq. Erliryav-euq daefzir lafkhoer-aq noeqtmq duq maqpar jav. Noeqshaq-eu jeq taef-aer jav-eu mae. Nuima cawv-eu jeq taef-aer jav-eu mae. Guv-eu jeq taef-aer javlar-euq mae. Aqjeq mirnae nga laer ngeur nar, sanqpaq-anr nae daq-awr mirkhanq ya, sanqpaq ma-anr keuvni aqyawf-anr saef laer taeqluf mae arlawq. Aqyawf-anr saef laer laejae luf mae arlawq. Teumirnae tiqpov tiqnav aqdui-euq daefzir lafkhoer khawfni, tsawrhaqzaq muir-eu baqdanae nuima cawvlar mya. Tsawrhaqzaq janrdoer naeqlaf-eu baqdanae nuima cawvlar mya arlawq. Aqduimaf noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq tiq ghaq lof pyeuf-ir mya arlawq. Noeqshaq lar-eu mya arlawq, noeqzanq lar-eu mya arlawq. Erliryav khawf teulof pyeuf yaf-euq mae arlawq. Aqyawf teulof pyeuf-awr nae Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq mae. Aqdui jir mirtsaq khoertav shaq-eu zanq-eu jeq yadaq ngae, aqcawq ja bu ja doer lar-eu, aqcawq janrdoer lar-eu, lavcoeq lar-eu, lavcawv lar-eu, lavpyav lar-eu yadaq ngae, Sanqpaq Miqyaer-anr yawkhav khav-aer guiqlanq shar kar-eu. Erliryav khoerlof-aer guiqlanq yawkhav khav-aer shar-awr nae arbawr tiq bawr mqmov yufkhav-euq mae arlawq. Noeqnae maqdov pyeuf-aer nae, ghaqdoer-aer caev doer lar joer-awr nae, aqyawf yufkhav-euq mae. Khoerngae, Sanqpaq Miqyaer-euq mqtav khaer oe-awr aqyawf-anr ircuf khawf khawf naeqle-awr nae, kaqmur khawf bidzaq le-euq mae. Nymq-mr sarkaq nae aernar-aq, hawq khawf tiqdaev aqyawf-anr bidzaq le-euq mae. Erliryav-anr bae yawkawr ma-aer taev tur-awr nae haeq nawr, yawkawr ma tur-awq laer nawr ya ir-eu garma maqmawr kaq siq laer aernaeq-euq mae arlawq. Yawkawr ma tur nae tiqdaev dzaq-awq laer Erliryav noeqlar ngae-aq, khoergawr kaqmur khawf yawmuiq paq-aer bajav ghaq-awr jav, ircuf khawf yawmuiq paq-aer jav baqdanae aqyawf tiqdaev dzaq-awr nae par yufkhav mae arlawq. Tiqpov par tur-awr nae par dzaq-euq mae arlawq. Mqtav khaer par kur noeq baqdanae tiqpov par tur-awr nae par dzaq-awq laer aernaeq mae. Nawr ya ir-eu garma maqmawr kaq laer. Khoerngae, Erliryav noeqngae maqdov pyeuf-ir-euq aryamq lafkhoer, Miqyaer-euq mqtav khaer oe-awr aqyawf-anr ngaeqghae le-euq mae. Aqyawf-anr bosav le-euq mae arlawq. Aqyawf yashir paq-aer ghae jeq, aqcawq-euq aqlaf mawr ya ur-ir paq-aer ghae jeq-anr nae, Miqyaer-euq mqtav khaer nae aqyawf-anr sheuqbuq sheuqdzeur naeq-euq mae arlawq. Teumirnae gaq-euq nyir deuq-or, aqdui khawf tiqpov tiqnav yashaq paq-aer ghae-eu, yazanq paq-aer ghae-eu, guv paq-aer ghae-eu, gav paq-aer ghae-eu, nuima cawvlar paq-aer ghae-eu, noeqtmq jeq jir lar-euq mya, noeqtmq khar maqpar za mya laer noeq-awr nae, guiqlanq shar khawf Miqyaer jawrgar nae yawkawr ma-aer aqpyeq maqya, yawkawr ma-aer Miqyaer dawq maqngaeq khof naeqlaf-aer, nuima cawvcawv-aer noeqdui noeqdui-awr jawrluf ngae, aqdui noeqdui noeqdui taq-euq khoer jir ngae, Sanqpaq Miqyaer aqyawf mqtav khaer-anr ghoe-awr nae, aqdui-euq gharduq muiq-eu jeq mrnaeq laf nya-eu Miqyaer pyeuf nga laer, aqyawf mqtav khaer-anr ghoe-awr aqdui-anr bidzaq bidawr laf nya-eu Miqyaer pyeuf nga laer, aqduimaf tiq ghaq lof-aer ghaq yurgeuf kar-eu. Teumirnae aqduimaf noeqtmq khar maqza ghardur khawf, tiqkhaeq tiqyamq noeqtmq jeq maqpyeuf lar nga laer, tiqkhaeq tiqyamq nuima cawvlar-eu jeq aqduimaf yatanq puq khawf, aqdui-euq gharduq noeqtmq duq-aq Sanqpaq Miqyaer ma. Aqdui-euq gharduq nuikhanr shir duq-aq Sanqpaq Miqyaer ma. Aqduimaf-euq ghaq ghoe duq-aq Sanqpaq Miqyaer ma. Teumirnae aqduimaf noeqtmq duq jav-ir siq. Aqduimaf noeqtmq khar zale siq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.